Christmas, dai ni gaw Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a Christmas rai nga ai. Anhte Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a nu hku htingnu de shang wa yang le, gaw, chyinghka lam kaw nna, Christmas decoration ni, Christmas mawn sumri ni, kaja tsawm rai na mawn sumri hta, nu hku htingnu a ntsa hta kaw mung shagan kaba, htoi tu ala taw nga le, lung wa lakang shagu hta mung, tsawm ding ai hku na mawn sumri hta, npu hta reception gaw, dai nu hku htingnu yawng hta, Christmas decoration de hpring hkra rai na, Christmas a namchyim namta hpe hkam sha lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Rani kashu hte she bung nga ai. Ashu, shu e, aga, ashu brang zet, aga ga ga nang wa aji shaga pyi she nna hkra hkra, hpa baw wa mi myit ru myit htum nga n ni? Aji hpe tsun dan yu rit le. Aji e, dai gaw rai nga law. Pyi she n kam tsun na zawn she nga. Ya anhte ramma ni a prat wa kaning wa she rai wa sai kun law, ji e. Ji ni a prat hte gaw grai shai la sai le, ji e. Moi ji ni a prat hta gaw, ramma ni mung gaw tinang a prat galu kaba lam a matu, hpaji lam sha n nga, hpa lam rai tim, hpa mayam hka lam n nga sha, tinang shakut yang gaw, shakut ai hku tang du ga lu law lu ma le, ji e. Rai tim, ya anhte ramma ni a prat wa, tinang a shawng lam a matu, gade mi shakut hkut hpa mi rai rai, mayam mahkrak lam ni hkrai law, ji e, prat masala amyu myu majaw anhte hpa hpa galaw tim n mawng dang nga law, chye, grai myit ba la law. E, shu e, nang tsun yang mung tsun na zawn gaw rai nga ai. Ya ndai ten na myit da masa hpe yu yang, ngai shu ni zawn ramma ni hpaji tam na ni mung, lam hta pat ai zawn, sut hpaga lam tam ai ni mung, hkrun lam hkawm na yak, maigan de hpaji bungjat gang mung pru sa na lam yak, ning re lam ni gaw grai nga na re. Rai tim, shu e, hkum tsang, moi Yesu shangai wa a ten daw hta rai timung, mayak mahkak kaw nga ai lam chyum mungga hta ning nga tsun da ai. Mahte laika daw kaba 2, 13 hta, dai Madu a lamu kasa gaw, shana dat ten, yu mang hta Yawsep kaw sa ai. Rawt u, dai ma kaji hte kanu hpe woi la nna, Egutu mung de hprawng su, nga na tsun ai. Ngai bai shaga ai ten ladaw du hkra, dai kaw anga nga su. Kaning rai nme law, dai ma kaji hpe sat kau na matu, Herod tam mahkang sai nga shaloi, Yawsep gaw kalang dan na shana jahtum hta rawt nna, ma kaji hte Mari hpe woi na, Egutu mung de hpyen hprawng hprawng ai she re gaw, shu e, dai ten hta Yesu ma kaji hte Yawsep ni gade ram myit ru na ngu tsun n ma re, dai ni na, anhte byin da masa hta, dai zawn asak lawt daw nna hprawng ai ni, ya shu ni zawn hpaji tam la ni, myit ru ai lam ni grai law na re shu e, rai timung, myit hkum kaji, hkum gawng lu net, n-gun da ting u, myi n-den shaja u, Karai Kasang anhte myit mada shara Yehowa Karai Kasang, anhte awng dang Yehowa Karai Kasang, anhte matu dai ni shangai wa sai Madu Yesu Hkristu gaw, anhte kyu hpyi nna shawng lam hte sa wa ga, ngai shu e. Mai sa law, chye. Where you are. Remind us where you are. Aji e, Yesu shangai wa ten hta le, hpaji rawng ai ni shanhte gaw gara hku kun i, aji e? Shanhte kaw gaw kaning e mayak hkak ni wa i nga lai wa kun law, aji e? E, Shu e, Yesu shangai wa aten hta hpaji rawng ni mung grai ahkyak ai she rai nga ai. Ya ndai Betlehem gaw Yesu shangai wa na, Yuda hkawhkam shangai wa na nga jang, Herod hkawhkam gaw grai myit kahpra na, shi e mungdan kaw na laika ga sara ni hpaji chye di shaga na, Yesu gara kaw shangai wa na san ai rai timung, shanhte gaw shangai wa na chye rai timung, galoi gara kaw shangai, tik ja shangai wa na shanhte n lu tsun ai. Rai timung, Sinpraw mung na hpaji rawng ni hpe gaw, Karai Kasang gaw Chyoi Pra Wenyi myi jahpaw dat ai shaloi, Betlehem ntsa kaw shagan kaba htoi du hpe mu nna, dai de sa rai na, Yesu Hkristu hpe nawku daw jau lu ma ai. Dai re ai majaw, ngai Shu e, anhte ni mung, Chyoi Pra ai Wenyi shung nna, Yesu Hkristu shangai wa hpe anhte ni nan nawku daw jau lu hkra, anhte ni mung makam masham hta tsap ra re, ngang ngang tsap ra ai. Dai re ai majaw, Wunpawng Meshiya hpe ala nga ai anhte Wunpawng sha ni mung, Chyoi Pra ai Wenyi Karai Kasang ga tsa prai nna, Karai Kasang a ra tsawra sharawng hku sak hkrung ra ai.